Okay, so let us begin the second segment of our preparation, that is polity. So, polity, are you in the mood to study polity? Economy had to authority of polity had to finish over there. Our civil service of challenge to it way. We have to wear many hats. And that hat loses the shape. We forget which hat to put on where. Basic idea. আমি মোৰ আইডিয়াটো কি আমি মানে কি প্ল্যানত যাম যে আমি যিখিনি আমাৰ ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চনছ হ'ব বা ইম্পৰ্টেণ্ট আমাৰ যিবিলাক এৰিয়াজ আছে যেনেকৈ ধৰক প্ৰিএম্বল হৈ গ'ল ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ হৈ গ'ল ডিউটিজ হৈ গ'ল গোটেই চিলেবাছটো মোটামুটি যিখিনি জুডিচিয়াৰী পাৰ্লিয়ামেণ্ট এভৰিথিং তাৰটো ইম্পৰ্টেণ্ট যিখিনি পইণ্টাৰ্ছ আছে য'ৰ পৰা কুৱেশ্যনছ ৰিপিটেডলি আহে যিবিলাক আমি পাহৰিব পাৰোঁ সেইখিনিতো আমি কৰিমেই কিন্তু একটা যেটো ভাবো যে এনি সাবজেক্ট এটা এপ্ৰোচ থাকে সব সাবজেক্টৰ মানে মেইন বস্তুবিলাকৰ এটা প্ৰাইমেৰী আন্ডাৰষ্টেণ্ডিঙত যদি আমি অকমান ইনভেষ্ট কৰো এই পিছৰ এক্টিভিটিটো ইজি হৈ যায় আদাৰৱাইজ মানে আমি হে এগেইন মানে কেপিটেল ফ্লো বহাবলৈ ডিভ্যালুয়েশন কৰিব লাগিব কেপিটেল ফ্লো কমাবলৈ ৰিভ্যালুয়েশন কৰিব লাগিব হেনেকুৱা টাইপ ফৰ্মুলা বনাই মুখস্থ কৰা আৰম্ভ কৰিম নহলে গম পাইছে নে কি যেতিয়া বুজি নাপায় হেনেকুৱা ফৰ্মুলা মুখস্থই কৰিব লাগিব ন Are you getting it? So here problem to hobo nalage. Then your preparation becomes smooth. Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Good. মাঝে মাঝে yes no কৈ থাকিব তেতিয়া মানে ময়ো এনকাৰেজ হ'ম আৰু ডায়লগ মাৰিবলৈ Okay, polity মানে what is the মানে first thing that comes to your mind when we say polity? Polity বুলি ক'লে কি Constitution. কনস্টিটিউশনতকেও বেসিক কি আহে The government. আৰু একদম বঢ়িয়া I like it আৰু অলপ ভিতৰলে Debate. Constitution কৈছে government কৈছে debate কৈছে rights কৈছে আৰু মই শুনিব বিচাৰিছো কি টাৰ্ম What are the terms that comes to your mind while you study polity? So democracy. Democracy আৰু governance policies Contract. equity Big contract. contract মই কোৱেশ্চনটো সুধিছো যে একদম বেসিক প্ৰথম কথাটো কি হ'ব পাৰে পলিটি পঢ়িলে প্ৰথম কথাটো কি হ'ব পাৰে organized society People. you are coming okay I had enough of your ideas এতিয়া মই যেটো বেসিকত যেটো মানে বেসিক আইডিয়া পলিটি পঢ়োতে যেটো প্ৰথম বস্তুলে আহে মনত হেতু অৰ্ডাৰত যদি মই চাও তেতিয়া আটাইতকে দূৰত যেটো আছে হেতু হ'ব contract that is very far from what I am trying to give you তাৰ পিছত ধৰক এইবিলাক policies equity rights debate এইবিলাক পিছত আহে হা democracy এইবিলাক পিছত আহে governance এইবিলাক পিছত আহে constitution অকমান ওচৰত আহে government টো আহে মোটামুটি ওচৰত আপোনালোকে কোৱাৰ ভিতৰত যদি কিবা এটা একদম ওচৰ পাইছে কি এইটো organized society actually আমাৰ state polity প্ৰথম এইটো টাৰ্মটো কাৰণ মাইণ্ডত আহা নাই নেকি state টাৰ্মটো we studied a state na polity I challenge. so what is state hetur pra amar flow hobo laibo subject to so what is a state kiba idea ase ni
আইডিয়াটো এইটো কাৰণে লাগে কাৰণ চবৰে বেলেগ বেলেগ আইডিয়াছ আছে ষ্টেটৰ। ষ্টেটক যদি আমি কওঁ, ষ্টেটক আমি ক'ব পাৰো ষ্টেট ইজ এ এছ'চিয়েশ্যন টু ডেলিভাৰ ৱেলফেয়াৰ। তাৰ পৰা ক'ব পাৰো ষ্টেট ইজ এ পলিটিকেল এছ'চিয়েশ্যন। তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো ষ্টেট ইজ এ মেম্বাৰ অফ ইণ্টাৰনেশ্যনেল কমিউনিটি। তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো ষ্টেট ইজ এ জিঅ'গ্ৰাফিকেল এণ্টিটি। তাৰপিছত আমি আৰু এনেকুৱা আইডিয়াছ আছে ষ্টেট লৈ পেলাই, আৰু বিভিন্ন আইডিয়াত আমি ইণ্টাৰপ্ৰিট কৰিব পাৰো। ইটছ এ মানে হাইয়েষ্ট ডিচিশ্যন মেকিং অথৰিটি ইয়া ছভৰেন এণ্টিটি, সেইটোৱে হাইয়েষ্ট ডিচিশ্যন মেকিং এণ্টিটি বা ছভৰেন এণ্টিটি, এইবিলাক ক'ব পাৰো। কিন্তু আমাৰ আমি যেতিয়া এইটো ছাবজেক্ট পঢ়িম, যিটো আইডিয়া আমাৰ বেচিক মানে যিটো আইডিয়া আপোনাৰ নেচাৰেলি ফ্ল' হ'ব লাগিব, যে ষ্টেট বুলি ক'লে এইবিলাকতো থাকেই, কিন্তু আটাইতকৈ প্ৰাইমেৰী কথাটো কি জানে, ষ্টেটৰ এক্সিষ্টেঞ্চটো কিহৰ কাৰণে হৈছে, সেই বস্তুটোৰ পৰা আপুনি ষ্টেট পলিচিজ বিলাক সেই হিচাপত ইণ্টাৰপ্ৰিট কৰিব লাগিব। কেতিয়াবা মানে কি হয়, আমাৰ আজিকালি আহে কেতিয়াবা ডেফিনেশ্যনেল বস্তুবিলাক, মানে ডাইৰেক্ট ডেফিনেশ্যন বুলি মানে হেৰি কাৰণে নহয়, কিন্তু ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যন কিছুমান জেগাত যে অ'কে গভৰ্ণমেণ্টে এইটো কথা কৰিছে, এইটো কিয় কৰিছে, সেই বস্তুটো প্ৰিলিমছতো আহি যায় কেতিয়াবা সেনেকুৱা, পলিচি ৰিলেটেড, ল ৰিলেটেড। চ' সেইটোৰ কাৰণে আমাৰ বেচিক আইডিয়া অফ ষ্টেটটো জনাটো বহুত দৰকাৰী। চ' দ্য বেচিক আইডিয়া অফ ষ্টেট ইজ নট অল দিছ, এইবিলাকতো হয়েই, বাট দ্য বেচিক আইডিয়া why we form a state is mutual safety and security. This is the basic idea why we constitute the state. It is an organized association of people who have come together for the basic purpose of promoting their safety and you can say promoting their advantages also. Whatever they are gaining by coming together, they want to aggravate it or increase it. So it is the using the joint efforts or the combined strength of the two. So একদম প্ৰাইমেৰী লেভেলত ষ্টেটৰ কামটো প্ৰটেকশ্যন দিয়ে। সেইটো কাৰণে মহাত্মা গান্ধীয়ে যে ষ্টেটৰ অপ'জ কৰিছিল, মহাত্মা গান্ধীৰ আইডিয়াটো জানে নাই, মহাত্মা গান্ধীয়ে কিয় ষ্টেটক অপ'জ কৰিছিল? বিকজ ষ্টেটৰ মেইন কামটো যিহেতু ছেফটি দিয়া, তাৰ মানে কি, ইয়াৰ পৰা ইট ইজ ইমপ্লাইড ডেট ষ্টেট উইল বি দ্য অনলি অথৰিটি উইথ মনপলি অভাৰ ভাইলেন্স ইন এ ছ'চাইটি। Clear? This is the basic identity of a state. So it is the sole authority to punish somebody, or it has the monopoly over violence in a society. A basic idea to জনাটো একদম দৰকাৰী, নহলে কি হ'ব, এই পলিটিৰ আমি যেতিয়া মানে ষ্টেটৰ ৰোলটো আমি যেতিয়া এনালাইজ কৰিম চাম, তেতিয়া আমাৰ মানে কেতিয়াবা কিছুমান জেগাত আমি ধৰক ৱেলফেয়াৰ অৰিয়েণ্টেড সেইটো ভিউটো লৈহে আমি মানে বস্তুটো আগবাঢ়িম, কিন্তু নহয়, সেইটোতকেও প্ৰাইমেৰী কথাটো এইটো, ষ্টেট ফৰ্ম হৈছে to give security to individuals. So সেইটো properly execute কৰাৰ কাৰণে you have the idea of being the monopoly over punishment or violence. আৰু এইটোৰ আমি বেষ্ট এক্সাম্পল ক'ত দেখা পাওঁ, আমাৰ এতিয়া ইয়াত we don't have any lawyers here, but আমি যেতিয়া আমাৰ ক্ৰিমিনেল ল বিলাক চাওঁ ন, আমাৰ ক্ৰিমিনেল কেছ বিলাক কেনেকে লিষ্টেড হয়, মাৰ্ডাৰ কেছ হওক বা এনি চুৰি ডকাইতি কেছ বিলাক কেনেকে লিষ্টেড হয়, নামবিলাক দেখা পাইছেনে? দেখা পাইছেনে? এইটো টাৰ্ম এটা থাকে, ষ্টেট ভাৰ্চেছ মিষ্টাৰ এ। আপোনাৰ ঘৰত চুৰি হ'ল, আপুনি যেতিয়া কেছটো ৰেজিষ্টাৰ কৰিব, তাত কেছটো কি বুলি থাকিব, ষ্টেট ভাৰ্চেছ এই চুৰটো, তাত আপোনাৰ নামটো নাথাকে। ডু ইউ নো দিছ? Yes, sir. So what is the basic idea? The basic idea is that the people of the state in their collective capacity are considered as the party wronged by a criminal deed.
এটা ক্ৰিমিনেল এক্ট এটা হোৱা মানে এইটো আপোনাৰ এগেইনষ্টে নহয়, এজ এ হোল যিটো বডি কালেক্টিভ হয়, যিটো ষ্টেট বুলি এণ্টিটিটো ক্ৰিয়েট কৰিছে, এইটো সেই গোটেই বডিটোক এটেক কৰা হয়। সেইটো কাৰণে সেইটো প্ৰিন্সিপলত মানে আমি গুৰুত্ব দিওঁ, উই ব্ৰিং দ্য আইডিয়া অফ ষ্টেট। চ' এই বস্তুটো আমি কিয় শিকি আছো সদায়, সেই বস্তুটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যে উই আৰ ট্ৰাইং টু একচুৱেলি ফিগাৰ আউট হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী ৰোল অফ ষ্টেট। তেতিয়াহে আমি বাকী কনষ্টিটিউচনৰ কথাখিনি আমি বুজি পাম। ঠিক আছে, ক্লিয়াৰ হৈছে কথাটো? যেতিয়া ষ্টেটৰ কথা আহে প্ৰথম আইডিয়াটো এইটোলৈ আনিব যে ষ্টেট ৰিলেটেড কিবা এটা যদি MCQ পায় যে ওকে মেইন কথাটোতো এইটো যে সেফটি এণ্ড সিকিউৰিটি এনচিয়ৰ কৰিবৰ কাৰণে মানে এটা ইট ইজ এ এছ'চিয়েশ্যন অফ পিপল টু এনচিয়ৰ ডেট সিকিউৰিটি এণ্ড সেফটি ইজ মেইনটেইনড। নেক্সট যেটো আইডিয়া আমি, আচ্ছা আপোনালোকে জানেনে যে এতিয়া অসমখনো এখন ষ্টেট, কিন্তু আমি যেতিয়া ইয়াত ষ্টেট শব্দটো ইউজ কৰিছো উইথ দ্য কেপিটেল এছ, দ্যাট ইজ উই আৰ টকিং এবাউট দ্য হোল বডি পলিটিক, এটা টাৰ্ম এটা আছে বডি পলিটিক বুলি কয়। উই আৰ টকিং এবাউট দ্য হোল বডি পলিটিক অৰ মানে হোল এছ'চিয়েশ্যন অফ দ্য মানে পিপুল উইদিন দিছ টেৰিটৰী কল ইণ্ডিয়া। চ' সেইটো ডিফাৰেন্সটো গম পাই ন কিয়? একটু এটাতটো ইট ইজ জাস্ট এ জিওগ্ৰাফিকেল এক্সপ্ৰেশন যে you are defined within a territorial boundary, that state comes with the small s. So Assam is a state, but যেতিয়া আমি capital S দি পেলাই বা গোটেইটোত চাম তেতিয়াহ'লে we are talking about whole of India. Next, there are 4 elements of a state. কি হয়? What are the 4 elements of a state? State হবলে হলে 4টা এলিমেন্ট থাকিব লাগিব। কি? People, population, Population, Sir, territory. territory, sovereignty, sovereignty, আৰু Established government. yes, government, established government. These are the 4 elements of state. আমি এটোৰ বেচিছতে আমি চাম যে আমাৰ সমাজত আমি ষ্টেট, এটা কথাত এই ভাষাতে কৈছিল ইট ইজ এ অৰ্গেনাইজ, মানে যেটো অৰ্গেনাইজ এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা কৈছিল ন, অৰ্গেনাইজ সোসাইটি। সো ষ্টেট ইজ কাইণ্ড অফ এন এছ'চিয়েশ্যন, বাট আমাৰ সমাজততো বহুত এছ'চিয়েশ্যন আছে, হয় নাই? তাৰপিছত ধৰক ষ্টেটটো আমি নেশ্যনৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিব পাৰো, ষ্টেটটো গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিব পাৰো। এইবিলাকতো কাইণ্ড অফ এ বডি পলিটিকে হয় ন, এইবিলাক টাৰ্মতো ইট ইজ এ কালেক্টিভ অফ পিপল না। So how can we in a way distinguish state from any of these entities? এইবিলাকৰ লগত আমি কেনেকৈ ডিস্টিংগুইশ কৰিব? প্ৰথম এছ'চিয়েশ্যন আৰু ষ্টেটৰ মাজতে যে এনি কাইণ্ড অফ এছ'চিয়েশ্যন, সে ফৰ এক্সাম্পল ৰেচিডেণ্ট ৱেলফেয়াৰ এছ'চিয়েশ্যন বা ইয়ৰ এমপ্লয়িজ এছ'চিয়েশ্যন, এটা মানে ওৱান ক্লিয়াৰ ডিস্টিংগুইশিং ফিচাৰ। বাকীটো এইবিলাক আছে যে ষ্টেটে হয়তো কাৰোবাক ডাইৰেক্টলি লিগেলি পানিছ কৰিব পাৰে, এছ'চিয়েশ্যনতে নোৱাৰে। কিন্তু প্ৰাইমেৰী ডিফাৰেন্স বিটুইন সে এ ষ্টেট এণ্ড এনি আদাৰ এছ'চিয়েশ্যন ইজ দ্যাট। আৰু এইটো বুজাত আপোনাৰ এই বস্তুখিনিলৈ আহিম হা, এলিমেণ্টছলৈ আহিম যেতিয়া আমি পিছত এই বস্তুটো কনচলিডেট কৰিম। কিন্তু ষ্টেট বুজি পোৱাৰ কাৰণে এছ'চিয়েশ্যনৰ লগত ডিফাৰেন্সটো বুজি পাব লাগিব, তেতিয়া ষ্টেটৰ আইডিয়াটো আৰু বেছি সলিডিফাই হ'ব। এছ'চিয়েশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি কওঁ যে দ্য মেম্বাৰশ্বিপ ইজ ভলুণ্টাৰী। আপুনি কোনোবা এটা এছ'চিয়েশ্যনৰ মেম্বাৰ হ'বও পাৰে, নহ'বও পাৰে, বাট ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত ইজ দেয়াৰ অপশ্যন। আপুনি এতিয়া ইণ্ডিয়াৰ ষ্টেটৰ মানুহ নহ'ব বুলি ক'ব পাৰে নেকি? There is no option. It is mandatory. State of membership is mandatory. That is the basic difference between any other association and the association called state. So you are mandatorily a member of that association. State naমৰ association-টোত আপুনি আমি জন্ম লোৱাৰ মতে হৈয়ে গ'ল মানে মেম্বাৰ। তাৰপিছত যদি আমি
গভৰ্ণমেণ্ট বুলি যিটো এন্টিটি আছে, গভৰ্ণমেণ্ট বুলি যিটো এন্টিটি আছে, what is government? Government, best way of describing government is that state is a kind of abstract thing and government is the concrete thing. State or power to manifest hoy through the institution called government. So state to actually is a greater superset, government is one element of it. The most significant element of it. So government or we can say it is the visible manifestation of state. But we can say government is the agency through which laws are made. Government বুলি কলে মনত ৰাখিবা আমি যেতিয়া government বুলি কওঁ আমি হেকিনিলে আহিম আমাৰ কনস্টিটিউশন খন যেতিয়া আমি খুলিম বা এক্সপান্ড কৰিম তিনটা অর্গানস থাকে গভর্নমেন্টৰ কি হয় অর্গানস কেটা The legislative, executive, judiciary. জুডিচিয়ারি এটা স্টুডেন্টে খুলুতে কৈছিল আর্মি নেভি এয়ার ফোর্স I was like আৰু নাই আৰু নপঢ়ো আৰু একদম কনফিডেন্টলি কৈছিল আর্মি নেভি এয়ার ফোর্স সো গভর্নমেন্ট হৈছে মানে হেতু কাৰণে গভর্নমেন্ট বুলি ক'লে বহুতে ভাবে যে অকল এক্সিকিউটিভ বুলি মানে ইউনিয়ন গভর্নমেন্ট যেতিয়া পঢ়ো আমাৰ পাৰ্ট 5 অফ দা কনস্টিটিউশন তাতটো গোটেই তিনটাই থাকে ন এক্সিকিউটিভ starts with executive, then goes to legislature, then it goes to judiciary. So government বুলি ক'লে it includes all the three. Okay, so state or policy বা the idea of state, which is an abstract idea that is actually realized in concrete form through the idea of government. Kintu there is a basic distinction between state and government in the term fact that state or authority, state or authority is inherent. Apuni ite India as a state is that authority is self-evident, whereas government gets its authority from the constitution. Government or authority to directly aha nai, government authority to cover by constitution, because constitution there is an article called say 75 clause 3 the collective responsibility, but you need to have that much of strength to command majority in Lok Sabha. Tetiahe ami government form koribo parim. So government or authority to constitution e dise etu kane hoise. So hetu karone etia amar mane maze maze jitu news ot ahi thake 124A of IPC ki hoy etu etia no longer it is there. 124A ki asile sedition, correct. So sedition issue to hetue asil je tar kihor karone sedition against the state he hobo lage, against the government to sedition hobo nware no. Government or against the kunba koise how can it be sedition? Sedition that you are seditious means you are, if you speak wrongly about the state of India, then that is a different thing. That is obviously not permissible. But opposing the government cannot be equated with opposing the state, because both the authority of both are different. Eta to inherent hoy because I mean eta fixed territory under a group of people or as the people of that particular territory decides to create a entity called government through which they will flow their power. Hetu karone we mane greater entity is the idea of state. So state to thakiboi khoday, state or authority thakiboi, government change hoi thakibo, government ahibo jabo, that will change. So the basic idea is that state to is a everlasting or ongoing thing, whereas government comes and goes, or its authority is actually not a natural thing. Its authority is determined from the provisions of the constitution. Government aru state or matter difference to buzi pala na etia intermix nokoribo. State is a it's a broader idea.
এটা আৰু এটা কনসেপ্টৰ লগত আমাৰ খেলিমেলি লাগে ষ্টেট এণ্ড নেশ্যন আজিকালি নেশ্যন ষ্টেট বুলি কয় সো হোৱাট ইজ ষ্টেটটো আমি গম পালো ষ্টেট বুলি ক'লে যে ইট ইজ এ কাইণ্ড অফ এ legally binding association or মানে alignment of people legally binding alignment of people মানে people who have through a law or through proper way proper mechanism they have decided to constitute a government and that is what the idea of state is but nation ki hoy nation actually best define কৰিছিল এজন মাৰ্কসিষ্ট historian আছিলে বেনেডিক্ট এণ্ডাৰসন বুলি বেনেডিক্ট এণ্ডাৰসনে নেশ্যনক কি কৈছিল জানে কি কৈছিল কোনোবা ক'ব পাৰিব নেকি আপোনালোকে সবে ইন্টাৰভিউ দিয়া মানুহ কওকচোন বেনেডিক্ট এণ্ডাৰসনৰ যেটো আইডিয়া আছিল নেশ্যনেলিজম টো এটা টপিক আছে GS1 ত বেনেডিক্ট এণ্ডাৰসনে কৈছিল nations are imagined communities so nations itu idea how is it distinguished how can you distinguish that idea from the idea of state we can distinguish it with the fact that it is a psychological মানে basis it is created because of a psychological basis মানে কি হয় যে এটা এৰিয়াত মানুহখিনিয়ে যদি ভাবে যে আমাৰ এটা কমন আইডেন্টিটি আছে if people feel that they have a common identity that common identity can be language culture way of living anything broadly if there is a common sense of identity among a group of people then they can actually perceive themselves as belonging to a nation and can aspire for statehood যেতিয়া state পাই যায় তেতিয়া কয় হেতু nation state ইউৰোপত state form হোৱাৰ আগতে countries বিলাক nation আছিল they were nation মানে they had a common identity the French people French speaking people কাৰণে France German speaking people কাৰণে German English speaking people কাৰণে England Welsh speaking কাৰণে Wales so সেই নেশ্যনৰ কনসেপ্টটো প্ৰথমতে আহি then you create the idea of a state আৰু ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰটো সে প্ৰি ইন্ডিপেন্ডেন্স the idea of nation was always there India a nation in the making কাৰ কিতাপ কোনে লিখিছিল এখন India a nation in the making বুলি কোনে লিখিছিল কিতাপ এখন আছিল না ফেমাস the great moderate leader of INC চাই লব India a nation in the making কোনে লিখিছে কিতাপ আহি যাব পাৰে সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী হ'ব লাগে if I am not wrong চাই লব কিন্তু চেক কৰিব so the idea is that because আমি proper statehood পোৱা নাই মানে আমাৰ গভৰ্নমেন্ট এটা পোৱা নাই আৰু the idea of sovereignty মই এটো এতিয়ালৈকে বুজোৱা নাই sovereignty আইডিয়াটো আহিম আমি কিন্তু মানে we are not able to form a government of our own prior to independence but the idea of India was always there so tamane India has always been a nation but it became a nation state only after 47 so that is the difference between a nation and a state simple terms of kobole gole nation has no sovereignty the sovereignty principle to mane ki so when we say somebody is sovereign mane it is mane internally you are the chief decision making authority you are totally at the top and externally you are free from the actual terms of to hetu fully sovereign to কোনো country নাই no internally you are bounded by multiple factors domestic factors of federalism kiba kibi externally you suppose amar ebila globalization trade rules ebilake to amak limit kori rakhe no amar so ekdom theoretical sense of jitu bodin বুলি এজনে কৈছিল এবিল লিখিব মনত ৰাখিব দৰকাৰ নাই মই জাস্ট মানে আইছে কাৰণে কৈছো বডিনে কোৱা মতে যেটো sovereignty হেতু তো এক্সিষ্ট নকৰে but still মানে to the degree it is possible হেতু লেভেলত sovereign থাকে যেতিয়া sovereign হয় তেতিয়াহে state form হ'ব পাৰে আৰু যিবিলাক নেশ্যন তেওঁলোকৰ ডিস্টিংকশনটো হৈছে যদি অকল নেশ্যন আছে মানে they have no sovereignty okay sir so the four elements obviously population and territory is something that any aspiring group of people will have say for example Palestine hawk
The idea of the nation is always there. There is a people and there is the territory, but they are not able to find a government. Our government to assess a due, but they are not able to infuse sovereignty on that government. They are not able to be internally sovereign and externally independent. They are not a nation. Similarly, say if we say the organization called UN, United Nations is obviously a organization which we cannot say that it is a state. Why? Because there is no sovereignty. Sovereignty in government to say all the constituent governments of they form body. The General Assembly can be considered as a government, world government. But does it have the power to be internally free or be at the top? No, because the nation states, P5 nations, the permanent members, they dominate. No? The will of the UN is subservient to the will of the permanent 5. So sovereignty is such a defining principle of a group of association or group of people if it wants to be a state or a nation. That is the basic idea that I wanted to infuse in you. Now, again, one pop question. এনেকুৱা example আছে নেকি যে কি কোনোবা এখন state হয় কিন্তু nation নহয়? State হ'ব পাৰে আৰু nation নহ'ব নোৱাৰে এনেকুৱা example আছে নেকি? Think. অকমান চিন্তা কৰকচোন আপোনালোকে. No. Idea থাকিব চাগে. Have you heard about Federation? Vatican City is a entity within Italy. It a kind of অকল ecclesiastical matters সিহঁতি work. সবখিনি বস্তুটো ইমান হেৰি নাই. But আমি country ক্ষেত্ৰতে চাওঁ যদি আমি pre-World War I অষ্ট্ৰিয়া চাওঁ, অষ্ট্ৰিয়া হাংগেৰী যিটো বালকানাইজেশ্যন বুলি কওঁ ন, বালকানাইজেশ্যন টাৰ্মটো শুনিছে নাই? ইণ্ডিয়াটো ডেঞ্জাৰাছ ডেকেড বুলি কৈছিলে 1960s বালকানাইজেশ্যন টাৰ্ম আছে। কিয় কৈছিলে যে লাইক দ্য বালকানছ, লাইক কাণ্ট্ৰিজ বেচিকেলি অষ্ট্ৰিয়া হাংগেৰী pre-World War I অষ্ট্ৰিয়া হাংগেৰীত কি হৈছিলে? There was this এম্পায়াৰ যিটো অষ্ট্ৰিয়া হাংগেৰিয়ান এম্পায়াৰ বিৰাট ডাঙৰ এম্পায়াৰ এটা আছিলে। But obviously তাৰ ইউনিটছ বিলাক they had their own national aspirations. So state আছিল বা dominant আছিল, everything আছিল, but nation হোৱা নাছিল। So India ক্ষেত্ৰতো এইটো after independence many Western scholars, Western academicians were suspicious of continued existence of India, but we have successfully diffused such ideas. 1960s to dangerous decade বুলি কৈছিল ন? Sir, যোনবোৰ ফেডাৰেল নেশ্যনছ আছে সেইবোৰ চবকে নেশ্যন বুলি ক'ব নোৱাৰি। আৰে পাৰি। সেইটো যোনটো Federal all our nations. Federal তেওঁলোকে এইটোতো out of their own will they are federating না? Federating হৈছে because they for better governance, for the যিটো principle of subsidiarity বুলি কয়, যিবিলাক বস্তু এতিয়া মোৰ ঘৰৰ আগফালে ৰাস্তাটো বেয়া হৈছে মই নিবিচাৰো এইটো দিল্লী মানুহে ঠিক কৰক বুলি, কিন্তু মোৰ লোকেল মানুহে ঠিক কৰিব লাগিব ন। So সেইটো যে প্ৰিন্সিপল অফ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন বা প্ৰিন্সিপল অফ সাবসিডিয়াৰিটিৰ কাৰণে আমি ফেডাৰেশ্যন হওঁ। ফেডাৰেশ্যন এইটো কাৰণে নহওঁ যে চবৰে নিজৰ নেশ্যনেল এস্পিৰেশ্যনছ আছে। That is not the reason why we federate. এতিয়া অসম বিহাৰ চবৰে যদি নেশ্যনেলিষ্টিক এস্পিৰেশ্যন থাকে সেইটো কাৰণে ফেডাৰেশ্যনটো হোৱা নাই ন। আৰু চেম আইডিয়া US-তো, the original federation, the 13 colonies
they actually formed the federal states by federation, not because they had national ambitions. It was to actually protect their individual interest as well as take advantage of the collective power. So, mathematically এইবিলাক কথা. Federation is a very enlightening and very solid concept that sustains a nation because you are able to address the varied needs of varied people. At the same time, you are able to show them that, look, this is what you get by being together. বুজিছ না? Yes. Okay. So this, after getting a brief primer on what a state is and what is the main idea of the state and how is it different from other similar terms like say association hawk, government hawk, nation hawk. Or after having discussed the 4 constituent elements, territory or population to say there has to be a territory and population, government to sovereignty to so this is basically the state. And our constitution actually is so beautifully organized. I have discussed, like obviously I have said it in multiple places, the fact that we have part 1, 2, 3, 4, 5 in an order that actually replicates the model how the state is. Like say we have the part 1 addresses the idea of the territory of India. It highlights how the India's territory is. India territory to define part 1. Part 2, part 3, part 4. Part 2 citizenship, part 3 fundamental rights, part 4 directive principles, part 4A fundamental duties. সেই এইখিনি পপুলেশ্যন এড্ৰেছ কৰিলে আৰু বাকি part 5 ইউনিয়ন গভৰ্ণমেণ্ট তাতে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট এজ ৱেল এজ সভৰেনিটি এস্পেক্টটো তাতে হেণ্ডেল হৈ গ'ল। সো ষ্ট্ৰাকচাৰটো এনেকুৱা যে কনষ্টিটিউশ্যনখন কি হয় আমি হেতুলে আহিম যে ইটস লাইক এ পাৱাৰ মেপ। It defines who has the power in any country. কিন্তু তাৰ আগতে constitution to at the basic level, constitution is a law. Constitution is a law. Ain hoy. So law ki hoy ami hetu janibo lage. Law, how can we define law? So write a standard definition of law. Law is a tool of social control. Saমাজিক controller karone eta tool hoy, but again law can come from any authority. Any authority pra ahile nohobo law. Law actually, law coming from the state, that is actually political sense of a positive law boli ko, but I mean yet etu distinction dorkar nai. But jetia state দিব যে আমাৰ কমিউনিটি প্ৰাও কিছুমান ল আহে ইয়ালে নাযাবি 14 তাৰিখে নুঘুৰিবি ক'বাত জেগাত কাবাৰ লগত এইবিলাকো কাইন্ড অফ ল কিন্তু সেইটো সভৰেন বেকিং নাথাকে so they do not have that legitimacy. So যদি এটা social control tool এটা এনেকুৱাকে থাকে which is backed by a sovereign back কৰিল now এতিয়াও incompleteness আছে definition প্ৰথম incompleteness মই ক'লো যে tool of social control to law by sovereign হ'ব পাৰে বা law by any other authority হ'ব পাৰে এই law হ'বলৈ হলে আমাৰ strictly speaking from polity point of view law হ'বলৈ হলে এটো এনেকুৱাটা হ'ব লাগিব যেটো sovereign back কৰিব লাগিব কিন্তু sovereign back কৰিলে আমি হেতু law বুলি বা legitimate law বুলি কম জানো এটা আমাৰ electoral bond is a prime example. Electoral bond is now no longer law. But the judiciary struck it down. Why did judiciary strike it down? I mean, technical details to say, but jodi ami on principle ko tetia hole etu hobo je because it was not tempered by certain
ideals of justice. মানে এটো ব্ৰড প্ৰিন্সিপলটো এটো যে লটো জাস্টিস থাকিব লাগিব যেতিয়া সুপ্ৰিম কোৰ্টে কৈছে যে ইলেক্ট্ৰাল বন্ড ভায়োলেটস 19(1)(a) the right of the voters to know where their political parties are getting funds from, that is actually impacting justice. So hetu eta essential factor say as media just merely government cannot bring any type of law. There has to be that that underlying bedrock of justice should be there to make it legitimate. So a tinta element basically law boli kobole hole the law at the basic fundamental level is a tool for social control. Saমাজিক control karone eta tool hoy. Second kotha to hoise ki it has to come from a sovereign boli kole it can be a government or any other authority which enjoys the legitimacy of the whole body politic. And thirdly, the law has to be tempered by certain ideals of justice. এই তিনটা কথা থাকিলেহে ডেফিনেশনটো কমপ্লিট হ'ব কাইলে যদি কোনোবাই অকল এখিনিতে ফুল ষ্টপ দি পেলাই আহি যায় বা এখিনিতে ফুল ষ্টপ দি পেলাই আহি যায় তেতিয়াতো ইনকমপ্লিট হ'ব ন গম পাইছেনে এর প্রবলেমটো হয় কি আমি এখিনি নাজানিলে এখিনিতে কমপ্লিট লাগে ল ইজ এ টুল অফ সোশ্যাল কন্ট্রোল কি ধুনিয়া হৈ গল মজা মেইনছৰ এনসাৰ বিলাকতো এইটো প্ৰবলেম হয় হয়নে নহয় হয় স্যার কমপ্লিটনেস তো দৰকাৰী আইডিয়াজ বিলাকত কমপ্লিটনেস লাগে ক্লোজাৰটো বহুত দৰকাৰী ক্লোজ কৰিব পাৰিব লাগিব গোটেইখিনি কথা দৰকাৰী কথাখিনি কৈ ইউ হেভ টু ক্লোজ থিংস পঢ়াটো আমি ক্লোজ কৰিব পাৰিব লাগিব এনসাৰটো বস্তুবিলাক ক্লোজ কৰিব পাৰিব লাগিব মানে ওপেন এন্ডেড কি এৰি থৈ আহিব নালাগে বস্তু আচ্ছা এটা ল কি হয়তো আমি বুজি পালো এতিয়া আমাৰ আহিলে যে কনস্টিটিউশনো এটা ল সো কনস্টিটিউশন একচুয়ালি আটাইতকৈ ফান্ডামেন্টাল ল হয় না কিন্তু মোৰ কথাটো হৈছে যে আমাৰ কনস্টিটিউশন কেলে লাগে কওকচোন সেকেন্ড যেটো আমি ডিসকাস কৰিব লাগিব এটা মই আই এম এজিউমিং দ্যাট ইউ নাও নো দ্য লিংক বিটুইন ল এন্ড কনস্টিটিউশন ল এ কনস্টিটিউশন এটা কনস্টিটিউশনে ল হয় এটা উল্টাটো হ'ব সেকেন্ড ল কনস্টিটিউশন হয় সব ল তো কনস্টিটিউশন হয় বাট কনস্টিটিউশন ইজ এ ল নাও মাই কোয়েশ্চন ইজ why do we have a constitution in India in India or anywhere in the world why do we have a constitution yo means or answer class হৈ থকা নাই but a understanding to দৰকাৰী হয় prelims possible তোমরা ভাবিব যে এটো কি ক্লাস হৈ আছে মেইনছৰ কাৰণে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে আমাক পইণ্টাৰ্ছ লাগে প্ৰিএম্বল ক'ৰপৰা ইনস্পায়াৰ্ড অবজেক্টিভ ৰিজলিউশ্যন কোনে দিছিলে কোনটো কেছ এইবিলাক হৈ থাকিব এইবিলাকতো গুলি যাব এইবিলাক কিন্তু এই কনচেপ্টবিলাক বিল নকৰাকে যেতিয়া আমি কামবিলাক কৰোঁ তেতিয়াহ'লে পাৰ্মানেণ্ট নহয় বস্তুবিলাক চ' এইটো আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনখন আমাৰ ফ'ৰ্থ ফাদাৰৰ ভিজন আছিলে আমাৰ নেশ্যনখনৰ কাৰণে কনষ্টিটিউশ্যন ৰিপ্ৰেজেণ্টছ আছিল দ্য তেওঁলোকৰ ভিজন vision? অফ দ্য নেশ্যন কিয় আছিল সেইটোতো এনেকুৱা হ'ল যে আপুনি IAS কিয় হ'ব বিচাৰে বিকজ মোৰ মাৰ ভিজন আছিল দেউতাৰ ভিজন আছিল কনষ্টিটিউশ্যনখন লাগে যাতে ইউনিফৰ্মিটি থাকে লত uniformity in law yeah you are hitting the boundaries আৰু কোনোবাই কিবা এটা লিখি দিছিলে to protect the rights of the people yeah rights এইবিলাকতো আহিবই মানে rights to again হেতু এটা কথা rights আগত আহিছে না constitution আগত আহিছে কোনে লিখিছিল এইটো কথা আসতে yeah ইণ্ডিয়াত rights আগত আহিছে না constitution আহিছে আগত Sir, Constitution. constitution আগত আহিছে তেতিয়াহ'লে কেনেকৈ protect কৰিব ইয়াৰ কি সুৰজে কি লিখিছে to treat everyone equally yeah uniformity in law is something similar concept আৰু কিবা ideas cross fertilization of idea is important
কোৱেশ্চনটো অকণ ৰিফ্ৰেম কৰোঁ ইণ্ডিয়া যদি ডেমক্ৰেচি নহ'লে হয় কনষ্টিটিউশ্যন দৰকাৰ আছিল নেকি The concentration of power নহ'বলে concentration of power yeah মানে somewhat close মানে হেতুটো হয় মানে পাৱাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো মানে কেনেকুৱা হ'ব হেতু ডিফাইন কৰিবলৈ হেতু হয় মানে in a way we are getting close but we are not hitting the bullseye এটো আমি যদি এটো কোৱেশ্চন এক্সপ্লোৰ কৰো তেতিয়া আমি বেছি বেটাৰ হ'ব যে ডেমক্ৰেসি নোহোৱা হেতেন কনষ্টিটিউশ্যন দৰকাৰ আছিল নে নাই তাৰ মানে অটোক্ৰেসি আৰু ডেমক্ৰেসিটো যদি এনেবল কৰিব আছে তেনেহলে Constitution. সিম্পল অটোক্ৰেসি মনাৰ্কি এইবিলাক সব একে মই কৈছো ডেমক্ৰেসি দুটাই টাইপ অফ গভৰ্নমেন্ট আছে পৃথিৱীত ডেমক্ৰেসি আৰু নন ডেমক্ৰেসি বাকি সবকে আমি আনডেমক্ৰেটিক বুলি কৈ দিলো আৰু এটা ডেমক্ৰেসি মোৰ কথা হ'ল যে ইণ্ডিয়া হেজ টেকেন দ্য ডেমক্ৰেটিক ৰুট বাট হেড ইণ্ডিয়া টেকেন এনি আদাৰ নন ডেমক্ৰেটিক ৰুট would we have required the constitution Sir, তেতিয়া maybe নালাগে maybe nalagile hoy no so mane constitution ta mane why do we have constitution we have constitution for democracy this is your answer or to enforce democracy to enable democracy we need constitution eto ko bisaise yes sir এইবিলাক জানে না এইবিলাক একদম ফাউন্ডেশনৰ বস্তু এইবিলাকে আপোনাৰ যেটো পলিটিৰ বেস টু যে বাকি বস্তুবিলাক পিছত আহিব মানে কনস্টিটিউশন কেলে আছে বিকজ ইন্ডিয়া ডেমক্ৰেটিক হয় এই আইডিয়াটো লৈ পেলাই যদি আপুনি পলিটিক্যালি কেৰি কৰে তেতিয়া হলে প্ৰবলেম আহিব পাৰে বস্তুটো এক্সপ্লোৰ কৰাত বেছিকে আৰু obviously মানে there are other aspects to it আৰু কোনবাই কিবা ক'ব নেকি The trust among people. মানে বেসিক্যালি ট্রাস্ট কিয়ত লাগে ডেমোক্রেসিত লাগে বিকজ ৰজাক পাতো আমি ট্রাস্ট শাস্ত্ৰ কথা নাহে ন ৰজা ইজ আৰ্বিট্ৰাৰী so coming to what I propose or মানে মই যেটো আইডিয়ালি আপোনালোকক টানি আনিব বিচাৰিছিলো the idea is that regardless of the nature of polity that we would have had it been a non-democracy, had it been a parliamentary, presidential or zero, we would still have needed a constitution. Why? Because constitutional basis to hoise the idea of rule of law. The idea of principle of natural justice. Similar ideas. The idea of constitutional morality. These are the foundational pillars of constitutional governance. এটা কথা হল কি constitutional governance মই এটো কথা কৈছো যে আমাৰ ইন্ডিয়া যদি ডেমোক্ৰেসি নহলে হয় তেতিয়াও কনস্টিটিউশন লাগিলে হয় কিয় because constitution originally যেতিয়া আহিছিল এটো কাৰণে নহয় যে ডেমোক্ৰেসি আনিবলৈ constitution আহা নাছিলে constitution আহিছিলে to check arbitrariness arbitrariness মানে বুজি পাইছে নে নাই arbitrariness মানে কি গম পাইছে নাই যি মন যায় তাকে কৰিছো এতিয়া মন গৈছে পঢ়িছো নাই মন যোৱা নপঢ়ো উঠি গৈছো that is arbitrary no কাবাক কিবা এটা ক'বলৈ কৈ দিছো সেই বস্তুটো নহবলে what is the opposite of arbitrariness rule of law so even if a country is a monarchy there has to be as etia mane scenario to enekwa that regardless of your political framework you cannot act arbitrarily etia jitu mane আমি যদি মানে পোস্ট এনলাইটেনমেন্ট যিবিলাক ভ্যালু যেতিয়া আমাৰ আছে এনেকুৱা এটা সিচুৱেচনত আমাৰ পলিটিক্যাল ষ্ট্ৰাকচাৰটো যেনেকুৱাই নহওক কিয় এটা পুটিনেও যে কৰে
he to eta facade eta to create kore no je he is acting in a legal or in a very manner he is like language use kori ase to attack Ukraine etu language etu koa nai no je ses kori dim amar hindi cinema nisina dialogue mara nai no etu koi ase ki regime change ko nai he kibo dhuniya na language question korisil na প্ৰথমতে ওলাইছিল এটা পাহৰি দিলো কেনেকুৱা language use কৰিছিল to মানে কিবা আৰু মানে ভাল language use কৰিছে মানে to show that it is a rule of law. So that at least that facade of rule of law has to be shown if not practiced. So rule of law is the basis of having a constitution because we cannot appear to be acting arbitrarily. Remember, the origin of constitution is the document called Magna Carta, which came in existence in the year 1215 CE. আজিকালি AD নিলিখিব দেই আজিকালি CE লিখিব লাগে common era 1215 CE কি হৈছিলে feudal lords in Englandত যিবিলাক feudal lords আছিল তেওঁলোকে they grouped together and made the king sign a document which was known as Magna Carta, which essentially meant that king cannot act arbitrarily. It has to follow certain guidelines. Obviously, properly to Azir Zeneke power defined Heneke nasil. Into regarding certain matters, king had to refer to that agreement or that Magna Carta while taking any decision. So, to check or to act as a limitation of power or to check arbitrariness is the idea behind having a constitution. So arbitrariness check to all democracy lage neki monarchy to ete buji paise constitutional relevance to so etia apni etu hetu nathakibo je democracy hoar karone amar e constitution aise no to check arbitrariness we have got the constitution so that is mane to create the mane to in a way execute the principle of rule of law the law will be the defining authority যেটো মানে আগতে আছিল লেক্স এতিয়া ৰেক্স এটা ৰেক্স না লেক্স এটো পাহৰি গলো কোনটো আছে এটো আছিল রুল অফ দ্য কিং ইফ আই এম নট ৰং চাই লও কনফিউজন লাগে এটা স্যার এটুৱে হয় নেকি মোৰ অলপ অলপ মনত থকা নিচিনা লাগিছে আমি কৰিছিলো যোৱাবাৰ লেক্স এটো was it লেক্স yeah মানে হয় এইবিলাক টার্ম প্রিলিমস আহি যাব পাৰে ভয়ো লাগে এখন আহে বুলি ক'বলৈ চাই দিব লেক্স মানে রুল অফ ল লেক্স মানে আৰু লেক্স মানে রুল অফ দ্য কিং এটা মনত ৰাখিলে হ'ল ইটো তেতিয়া মনত থাকিয়ে যাব অটোমেটিক্যালি লেক্স মানে হৈছে রুল অফ ল so এতিয়া আমি we are moving towards a system where we want to eliminate arbitrariness so that is the idea behind having the constitution ঠিক আছে so rule of law মানে কি বুজিছে ন it is the opposite of arbitrariness আমাৰ constitution code আছে article 14 ত কয় ন equality before law and equal protection of law so that is essentially the idea behind rule of law in English common law to AV Dicey বুলি যিজন expert আছে constitution expert তেওঁ দিছিল rule of law কথা definition আমি article 14 পঢ়োতে এখিনি আহিম basic idea খিনি তাৰপিছত মই কৈছো যে যেটো principle of natural justice এটো concept to similar to the idea of rule of law the law is ruling তাৰ মানে arbitrariness নাইকিয়া কৰা তাৰ মানে basically তিনটা principle প্ৰথমটো হৈছে
right to be heard. মানে কাবাৰ এগেইনষ্ট আমি কিবা এটা একশ্যন লৈছো, প্ৰথম তেওঁৰ এইটো অধিকাৰ আছে যে he should be you should be able to hear him, or he should be given the audience. Okay, so প্ৰথম কথা, the first principle of natural justice says that while taking action against anybody, first of all you need to hear him. Second to কথা হৈছে যে right to be heard asile aru eta ki asile yeah, no person can be a judge in his own case. So obviously যেটো মানে conflict of interest যেটো idea to conflict of interest is actually a violation of rule of law, বা violation of natural justice. আমার যে kind of মানে APSC chairman or যদি পুতেকে APSC দিয়ে, that is a kind of conflict of interest, no? So hetu kind of you can draw it to arbitrary ways, rule of law. Third is that authority shall act bona fide, mala fide. Bona fide mane with good intentions or with the right attitude. Mala fide mane with bad intentions. So while মানে আমি কেতিয়া নেচাৰেল জাস্টিস থাকিব যেতিয়া অথৰিটি এটা বনাফাইড ইন্টেনশনত নিজৰ ডিসিশন লয় বা নিজৰ এক্টিভিটিজ বিলাক কৰে। সো এইগিটা মানে বেসিক প্ৰিন্সিপলস হয়, এইগিটা প্ৰিন্সিপলস এডহেয়াৰ কৰিলেহে আমি ক'ব পাৰো যে নেচাৰেল জাস্টিস যেটো জাস্টিস at a basic level is মানে giving everyone his due. So যেটো মানে এটা মানে একদম হেৰি লেভেলত মানে এটা মানে কাইন্ড অফ মানে এটা ক্ৰুড বা ৰ লেভেলত যেতিয়া আমি জাস্টিস আছে নে নাই চেক কৰিবলৈ এইকিটা বস্তু চেক কৰিলে হয়। So এটোৰ obviously it is obviously related to the idea of rule of law, because rule of law to এটো কথাই কয় যে arbitrary যেতিয়া আমি হোম তেতিয়া এইকিটা বস্তু নহব। Okay, so the idea of rule of law is very much close to the idea of principle of natural justice. ঠিক আছে। থাৰ্ড যেটো কথা কৈছো মানে যেটো কাৰণে আমাৰ কনস্টিটিউশনখন এক্সিষ্ট কৰে বা the idea that the basic idea that actually brings the constitution is the idea of constitutional morality. এটো মানে again মানে ডেফিনেশনৰ লে গলে বহুত কথাই থাকে। হুগো গ্ৰোথ বুলি এজন মানে পলিটিক্যাল ফিলোসফাৰ তেওঁ এটা দিছিলে, কিন্তু আমি সিম্পল টাৰ্মছত বস্তুটো বুজি চাওঁ। আমি যেটা কৈছো কনস্টিটিউশন মানে কি, ইট ইজ এ ফান্ডামেন্টাল ল। ফান্ডামেন্টাল লৰ অৰ্থটো দুটা। এটা অৰ্থ হৈছে যে it is the basic law, মানে আটাইতকৈ ফাৰ্স্ট ল হয়। আৰু সেকেন্ডটো হৈছে যে যিবিলাক ল আহিব ইয়াৰ পিছত all has to conform to the constitution. মানে যদি it is violative of the constitution, then we can actually strike that law down. Why? Because it is violative of the fundamental law. Fundamental law বুলি কৈছো মানে everything has to be in the spirit of the constitution. So হেতুৱে আমি এটা হেতু কেছটো দেখা পালো ন, ইলেক্ট্ৰাল বণ্ডৰ কেছটো। It is not conforming to the constitution, so you can strike it down. তাৰপিছত আহিলে আমাৰ there is a term called constitutionalism. Constitutionalism is nothing but rule of law. মানে the fact that you believe in the idea of non-arbitrariness, or believe in the idea that law should be the deciding authority, or everything should be done based upon a law. There has to be a law behind any action of the state, obviously. And the idea of constitutional morality is actually the respect for
rule of law. এটা rule of law থাকিলেই নহব. There has to be a culture of respecting rule of law. Then only you can create a system of rule-based or law-based governance. এতিয়া the country called United Kingdom. You know, that country doesn't have a written constitution. Do you know that? UK doesn't have a written constitution. But still, it's rule of law. Why? Because it has a culture of adhering to rule of law for a long duration of time. So that in a way inculcates that spirit of rule of law among the people, and the institutions of UK also functions in that manner, in spite of the fact that they do not have a written constitution. UK কি হয়? Parliamentary democracy, so parliament to supreme হয় that. So যিয়ে বনায় parliamentary law, that becomes part of the constitution, that the unwritten constitution of party. So that is supreme. Into যিহেতু তাত you have the principle of rule of law, arbitrariness নাথাকে, that means you create a situation of constitutional governance. ঠিক আছে? Okay, so let us wind up at this moment, and we will meet again on Monday. I'll share you timing to মই কৈ দিম. Monday evening হ'ব, তাৰপিছত আমি দুটা কৰিম আৰু। ঠিক আছে? Okay, sir. সুধিবলৈ আছে নেকি কিবা? Anything? Sir, body politic to October কৰিব? Body politic মানে it is a group of people. It is a, you can say, a form of human association. সেইটোকে body politic বুলি কয়। ঠিক আছে। Good night.